Czytanie księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Gdy nadejdzie czas mej łaski, wysłucham się. W dniu zbawienia przyjdę Ci z pomocą, a ukształtowałem się i ustanowiłem przymierzę dla ludu, aby odnowić kraj, aby rozdzielić spustoszone dziedzictwa, aby żyć wiecznie. Wyjście na wolność, marnującym ciemnościach ukaże się. Oni będą się pasli przy wszystkich drogach, na każdym bezdzielnym wzgórzu będzie ich pastwisko. Nie będą już łaknąć ni pragnąć i nie poradzi ich wiatru upalny ni słońca, bo ich poprowadzi ten, co się lituje nad nimi i zaprowadzi ich do tryskających zdrojów. Wszystkie me góry zamienię na drogę i moje gościńce wzniosą się wyżej. Oto ci przychodzą z daleka, oto tamci z północy i z zachodu, a inni z krainy Synitu. Zabrzmijcie weselem niebiosa, raduj się ziemią, góry wybuchnijcie radośnym okrzykiem, albowiem Pan pocieszył swój lud, zlitował się nad jego biednymi. Mówił Syjon, Pan mnie opuścił, Pan o mnie zapomniał. Czyż może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie zapomnę o Tobie. Oto Słowo Boże, Bogu niech będą dzięki.